When does the artist learning stage stop? सो बहुत से सवाल मुझे आए, बहुत से लोगों ने पूछे कि आर्टिस्ट की लर्निंग फेज कब खत्म होती है एंड व्हेन दे कैन स्टार्ट एट टू द फ्रॉम लर्निंग टू टीचिंग एंड ग्रोइंग द आर्ट करियर. फर्स्ट ऑफ ऑल, so hi everyone, my name is Anna Hamalani. I'm an Alchakol artist, art coach and also the speaker. Welcome to podcast and today we are going to discuss about artist की learning phase कब stop होगी and कब teaching phase start होगी. First of all, learning stage never ends. It is the process of learning of life. ये एक process है जो आपको it's not just in a career of art, it's also in you can say health, relationship, career and money, everything, every area of your life. Learning phase start ही रहता है every day, even the last breath of your life. Learning phase never ends and that's a good part of it. Learning is a basic rule of nature in every area of your life. Because learning never stops, we need to keep on learning. सो बेसिकली अगर हम आर्ट में देखने जाए तो स्टेज हमारी लर्निंग की कभी स्टॉप नहीं होती. एंड यस, हमें दिन ब दिन हर रोज कुछ ना कुछ तो सीखना जरूरी है. द मोर यू लर्न द मोर यू अर्न. दिस इज द कोट एंड आई कैन से दिस इज आई एम सो मच रिलेटेड टू इट. अगर आप हर रोज कुछ ना कुछ नया नहीं सीखोगे, यू विल बी गोइंग बैक ऑफ द वर्ल्ड एंड यू आर नॉट एबल टू ग्रो इट. सो लर्न समथिंग न्यू एवरी डे. एंड बात आई इसकी कि कब हमारा सिखाने का स्टेज स्टार्ट हो गया है. इफ यू आर कॉन्फिडेंट इनफ टू टीच कि अगर आई हैव बिल्ड स्किल, okay, I have a build skill that I can teach them and when I teach them they will get results. Okay, so teaching is the phase where it's not just about the money, that earning money के लिए आप सिखा रहे हो. It's about transformation of your students. यस माई फ्रेंड, ये कुछ बस रिलेटेड टू मनी नहीं है. ये यहाँ पे बात आती है व्हेन यू आर टीचिंग समवन दे शुड गेट अ ट्रांसफॉर्मेशन, देन यू आर अ गुड टीचर. जब आप सिखा रहे हो, व्हेन यू प्रॉमिस देम टू गेट द रिजल्ट्स विद इन 30 days, देन मेक श्योर जो आप वो सिखा रहे हो दे शुड गेट द रिजल्ट्स देन विद इन 30 days. So that is something what they can grow it, they will build the trust, उनको एक confidence भी आ जाएगा and you are a good teacher to teach and yes you can start your journey. There is no certain period that I can say that कि आप जब start करोगे learn करना after 2 years you can do it. That is a bullshit. Okay, if you are confident enough to teach them you can start it. लेकिन उसके लिए कुछ skills जरूरत है, जैसे communication skill, then teaching skills भी जरूरत है. वहाँ पे तो अलग अलग skills की बात आती है. लेकिन ये ऐसे मैं बोलूँगी नहीं कि आप बस उसी skill पे focus करो, सीखने की skill पे, teaching skill पे focus करो. communication, yes communication is important, लेकिन ये time के साथ आपको build up हो जाएगी. You will be not the pro at your first day of teaching. You will build up that skill as you grow up. Okay. And teaching में students किसे लाना है, क्या लाना है, that we are going to see in another lecture. But I'm just wanted to say this in this video कि learning never stops. You can learn from one side and teach from other side. That's the rule of teaching and when you go in ahead. Okay. Teacher जब भी देखो, if you are in a school time, that time कुछ teachers होती थी, they don't used to learn and come from the home. वो आती है जब आपको सिखाने की बारी आती है, दे रीड आउट फ्रॉम द टेक्स्ट बुक एंड दे जस्ट एक्सप्लेन, दे डोंट टीच. टीचिंग इज डिफरेंट, एक्सप्लेन बाय जस्ट रीडिंग एंड एक्सप्लेनिंग इज डिफरेंट. टीचिंग, अगर हिस्ट्री की टीचर ले लो, वो आके बुक पढ़ा के एक्सप्लेन करके जा रही है एंड द सेकंड टीचर दोज हु कमिंग ऑफ सेम हिस्ट्री का चैप्टर सेम पढ़ा रही है, बट इफ शी इज टीचिंग फ्रॉम अ टेलिंग लाइक अ स्टोरी टेलिंग, then that will be more interesting, that will give more result and more transformation within it. So you don't need to be a book teacher, a bookworm, you need to be a transformation teacher. That will really help your students to get more results and also they are happy with you. You will get more testimonials so that you can grow gradually your classes more and more online. So this is what you can do it, and I hope you learn so many of things from this video. I have kept it crisp. And if you want to earn more, then learn more to earn more. So this is what I want to share about this. Learn every day, grow every day. Love the process of learning new things. And once जब आपने ये स्किल बिल्ड कर दी कि आपको हर एक नई चीज सीखने में मजा आ रहा है, ट्रस्ट मी
every day you're going to enjoy, and that also learning new things. अलग अलग things experiment करने से आप enjoy करोगे, learning करने से enjoy करोगे, and yes, you're going to learn so many things. So thank you for watching this podcast with me. This is the 9th podcast, and in the 10th podcast we are going to see about what are the top skills that you need to master to start your art coaching business. So see you, and what are the main challenges you're facing in your art career? Don't forget to put on the comments down below. Click on subscribe button so you get more knowledge about it, and see you in the upcoming videos.